Halo semeton raga, jani ngajak raga jak melali malu ke Nusa Penida kéto ané adén. Nah, benahir malu bok pang nyak ganteng, bapak majalan di perjalanan ke genaik sétan dah sekejagitan dah siba nah. Kilang-kilang ibaya. Terus nepuk apa saya? Bawa menek lip sekitar. Kilang-kilang kurenan anak. Kayak cara nak sedang menek lip, kilang-kilang paling. Tuh. Nah. Jani saget tabo ke duur nih. Kilang-kilang masih nu di duur bé. Kal nganu tiket. Nah, sambil ngantiang jam kal keberangkatan kéto raga kilang-kilang lo dini. Kéto gelindang-gelindang ngalih spot foto ké. Nyén nawang manu legit nyén kéto. Leng. Lali lu dah. Lali lu jah. Niki-niki cing. Oro apa nih, Guk? Oro, leng oro. Benyau tak ké, benyau tak ké ya, ro. Nah, montoy lu nah. Ngelakak ka ajak gurdo nih. Wih, ngelewatan portal ya ngejengit gigi nah. Yesus saja. Wih, masa kita di perjalanan ke dermaga yo. Wih, sing sangka sih, Bu. Nah, ada ngim jalan engkah gitu seling puta batis ra. Di kalai pejak kapal. Apa demaya? Bisa kita subuh di kéné nih. Tengah laut dengan dia berangkat ya nih. Jengit malu. Oh, kedé ai buah. Nah, ini bok dék. Tetap gaya bapak pang ganteng, tetap nah, kéné bicara. Si sabar nih, bukan di itu tujuan. But nah. Jepung. Weh, merebat. Yeh, sagita tengah pasih ya. Tuh, bejani raga. Kas gati munyin kéné no, munyin ombak nih. Ngebut kapal, takut melebiser, nyepnya basah. Halo guys. Aduh, kenyal saja, Bu. Mau nih bisa ngeling. Mau turun tuh. Tuh, senak tuh. Segelas bisa wadis. Tuh. Wih. Kalingah kemo, kalingah tuh. Kéné nyerejeng jalan. Wong rane balik rane tuh. Dong gede iki ke rumah pohon melenteng tuh, tapi ih, sing dasar batis, Bu. Tuh, ngejer. Enggak ngerti, Bu. Tadi takutnya gini, Bu. Biasa. Lo pidit dong, wis jero menaik gunung. Naik gunung masuk sing kéné. Tuh. Naik gunung kembar, Bang, mero sing kenyal. Oh, ini spot tuh. Rumah pohon melenteng tuh. Melenteng, ngelenteng, bukan melenteng. Tuh, itu spot. Nyak lu saja yo. Mantap. Berarti tuh. Ini bule nih pasti kéné kenyal masih yo sonar tuh, tuh muel yo tuh. Kedé, kedé, kenyal sebenarnya kedé. Tuh muel yo tuh. Tuh. Engkén. Ida sebenarnya tuan kemo, tapi mani minyak bu balik nih melenteng waktu situ. Tuh saja tuh. Bin lanjut guys. Wih, selain ya tiket ini per orang tuh. Kudo kedé kayu. Wih. Ah, siap-siap ya kan jadi. Jalan si joh gitu. Wih. Ini mau jak melali, teman gati nih. Wih. Tuh, pusing hitung ayo. Nyol rabatisnya nih. Wah. Jauh ini perjalanan aku. Aduh, takut mesret ini, Bu. Wih, le. Tuh, wih, pemandangan. Mang tawa pemandangan apa? Ganteng saja. Saja jalan aku. Tuh sadar. Deblak dari tudran dada dengi pokok rengah saja. Tuh, tulis tuh, tuh. Wih, luang aja pemandangan ayo. Wih. Ada enak, kita ulung sah. Wih, ini ke jam lali hijau tuh. Lawan ini jam lali tuh. Oh, demen yuk. Wah, tuh besar itu besar Raja Lima tuh itu besar aku. Yang itu besar ngoyong. Tuh, Bu. Yang ini di ini, Bu, di Diamond nih. Diamond Beach kena deh. Nah, let's go. Ini lama mampu nah, mesti mampu balik bé. Sing mampu ngidang sih balik bisa no. Nah, ini keduan coba lah pemandangan. Sih, mantap pemandangan. Tuh. Kalau coba lu tuan jadi kayak ya. Bu. Bu action tuh, Bu. Nah, jalan. Aku mau lu ini kalau ngidang kayak. Sana sih ngidang tuh nah. Iya, iya, cari dulu rumah dulu. Pak, iya lu. Yo. Halo, Kleng. Oh, di sini Diamond Shop nih. Oh, di Diamond Beach. Nih. Kali. Mon, mon. Mon. Wuh. Kita menang, ayo. guys. Lu. Ayo, terus kamu. Nah, amun to malu jah perjalanan raga. Jani siap-siap balik mulih malu. Kanggoang. Yang penting malalai jah. Suksma semeton.